My people, my people, my country people, tori e don yakpa, tori e don plenty. The matter now, e don get as e be. This matter, e don finally tie wrapper. Wear gele and koko shoe, even put makeup and jewelries. But make una no worry. The matter e tough. The matter don strong. Na im Pete Edochie come tell his son say, you know say May dey listen to Mr. Ned Nwoko because of the business relationship, and Mr. Ned Nwoko is a lawyer. He knows how to talk to these people. The way the matter don dey go now, my pikin, we are going to be in a very big trouble. Big one. If you no go meet Mr. Ned Nwoko, this mess wey you dey, we no sure say you go fit come out. Now, Mr. Ned Nwoko for one side, him own saga, him own problem just still dey go on. You know say that man is a polygamist. And the problem wey Yul get, Yul did not take permission for his wife. Yul did not tell his wife before doing all these things. According to Mr. Ned Nwoko, anything wey you wan do, you must inform your wife. Make e no be say tomorrow you no tell am. He say like him now, he dey tell him wife, "Hey, woman o, see o, see, see, see o. Wetin I wan do o. Make e no be like say I no tell you or you no know." Say him dey inform. Him no dey carry dey do things like you. You na go carry Judy Ekwensu come, go give woman belle. Before 9 months, you give woman belle 9 months. You no fit summon courage to tell your wife say, "I give woman belle." Pikin dem come born am almost 1 year. You no fit summon courage to tell your wife say pikin dey. For social media, now you come announce. So now, what am I trying to say? The hope wey dem get now, where to run to now, is Mr. Ned Nwoko. Mr. Ned Nwoko wey dem run to now, e get him own problem for ground. I dey hear about Chika Ike, Regina Daniels, Rita Daniels, their own matter, their own wahala just dey for ground. These celebrities, I don't just understand you people. All this carrying women, packing women up and down, what is it? If you say, to be honest, man, you no even fit chop one woman. Because you get the kind of woman wey you go jam, na the man dey run. So what is all these things? So now, my people, wahala dey for ground because Yul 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 and Pete Edochie don finally run to Mr. Ned Nwoko. They are there. Now, make dem see the next way forward. How are they going to do this? Where are they going to start from? What are they going to say? What is going on and what is not going on? So the gbas gbos is not finished yet. As they reach Mr. Ned Nwoko house, he welcomed them. He told them to sit down. They sit down. My people, Mr. Ned Nwoko respects Pete Edochie so much. He no dey use the matter dey play. That one, know that one. Then now, Mr. Ned Nwoko asked Yul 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 one simple question. Wetin you do with May money? Na him Yul come ask Mr. Ned Nwoko say, "Ah, how you take hear about May money?" Na him the man laugh. So the man come say, "Nothing wey dey happen wey I no dey hear. In fact, I hear am for social media. Not even May tell me." Yul say, "What? So you dey listen to these people?" He said, "Yes." Na him Yul tell am say he no dey read comment. And he no dey listen to social media. Make dem just dey drag him dey go. He no dey listen. Mr. Ned Nwoko say, "Yes, I know, but I saw it somewhere. They say you chop me money. Wetin you do with that money?" Do you know that Yul no fit give account to Mr. Ned Nwoko? How e take use all full company money, he cannot give an account of it. That one dey for ground. Secondly, guys, I go tell you for free wetin dey happen right now. There's gbas gbos going on. Don't get it wrong. Don't say all is well. All is not well right now. Private investigation is involved. Yul don confess to his father, so don't think it's a lie. He chop the money for real. The reason why we are here now, how do we fix the problem? That's why we are here, fixing the problem. No be say e happen or e no happen. No, e actually happen. With the help of private investigation, May come know how much sef e dey. May no even know how much was involved. Wey the accountant was saying it, na the private investigation wey he take, na dem come really bring the real main truth, how everything goes and how everything happen. Okay, so the matter dey complicated too, guys. I'm telling you. Meanwhile, let's leave that one for one corner and move on. I'll keep on moving on. Ha! E tough. So Mr. Ned Nwoko now come tell us, "Okay, what do you want me to do? I'm answering you because your father is here." Papa come tell us, "Okay, wetin you go do? Try to invite May. I trust you. Make she drop the private investigation. They want to seize Yul Edochie company. Say any money wey dey come for Yul Edochie company is going to be going to May's account." So that's why Pete Edochie and Yul run to Mr. Ned Nwoko, so that they go help her to go beg May. Make dem put how much Yul go dey give am every month, but not the total money. If na the total money, Yul is going to break down. E go run kolo. You see am? E no go work. Anyway, there's a little bit good news for Yul and his father. Mr. Ned Nwoko said, the man try. He will talk to May and see how he go give May some money. Part of, you know say that man a billionaire now. The man is very rich. So Yul is lucky enough today. They no throw am out because his father was there. So Mr. Ned Nwoko promised to call May or invite her or go there. Wey two of them see some of the money go transfer for May account. Then they go do another meeting. That meeting wey they go do now, na the one wey be say they go come talk how much Yul. That one, na there they go come sit down, come talk how much Yul go dey give May every month. Yes. My people, I hope una don see the matter where the matter dey now. So, Mr. Ned Nwoko is signing as a guarantor now. He's going to, because he never do am yet. So Pete Edochie and Yul just go there first, go inform am what is going on. So he will now take it off for there. So I'm very sure with this now, that means Mr. Ned Nwoko is going to sign as a guarantor now for Yul company to May account. Yes. Because the money will be coming from Yul account to May account every month. So they are going to negotiate what Yul can afford to give May monthly. Have you guys seen the trouble wey Judy Austin with the family put Yul? Have you guys seen the trouble wey Judy Austin family put Yul Edochie family? Have you seen how the Austin family is dragging Pete Edochie at our old age? At his old age. See where we are today. Please share, comment, and like, and tell me what you guys think. And I'll see you on my next video. Thanks, and God bless you all.